Hello, Mising réngam appíngém kumríksugela silo, ino eta notun video so nolum ngo appíngém kumríksudung. Bohut dinor pasot silok video sém ngo nolum lajako léngkanpopé, ngo besi din ko ikabo video upload manam. তেনেহ'লে বেছিকৈ দেৰি মাপ, অন্য এটা নতুন যাত্ৰালৈ মানে দেখুৱাবৰ চেষ্টা কৰিম। আৰম্ভ কৰোঁ। Ei supak lamté poduli iman ভাল নহয়, বাৰিষা সমস্যা, ngoluk অসমত যেনেধৰণে বানপানী সমস্যা আছে, এইবোৰ ভূমিস্খলন, একদম lamté মাজে সময়ে মানে বলক মানে igém igém পাহাৰ opaledak. গতিকে এইকাৰণে sé bulu, JCB চেচিবি dukko mo okai lamté kídí moina dakdak, sépé line traffic jam na dakdak. Aru ngoluké actually sé Home Minister bulukké state sok Arunachal sok Home Minister aru bulum lomna lomna lamté dém mane kali bidak. Émpidom ajjak এই সমস্যাৰ ভিতৰতে aru, supak bísin gípéna bidak কাৰণ লৈ émpidom ajjako mane sémípé traffic jam dakgom যেনেকৈ, লগতে আহিছোঁ aru nolu kabédé dupé dik line lobol dang gari kato. Bohut mane arang arang lokké duglen kunne mane border lokké duglen kunne ekdom line lobola pura okkaila dagam dang mane upai nai. Aru ngolukké Home Minister bo state lok power dung, সেইকাৰণে সিমান চিপে bulum side bidak. আৰু এই সমস্যাতে আৰু ngolusin পাৰ হৈ আহিছোঁ আৰু, ajjako এই মুহূৰ্ততে আৰু ভিডিঅ'টো nolum দেখুৱাইছোঁ আৰু buluk লগত do ngolu gumin ajjako aidak mam supakko সমস্যা আছে একদম, supak, bulu landslide হৈ থাকে মানে ভাল নহয় ৰাস্তা পদূলি। 6-7 ঘণ্টা ko dungnam pasot dokko supak Kurung Kumey district Arunachal sé buluk Home Minister dolung so kéra sopé ngolu gípíngtobo. Supak first pé bulu sé botténé ngolu Okhom lopé bilen kuna abung ako dupé, édé abu do ajjako nolum ngo dekhuaiye. So abu do sé supak apin dogela ngolu ajjako jiraigel léngkanye. So abu sé mane olokké etangko bilen nang aru ako tolokké bilen nang mane bitpun sugel sé ngoluk Subansiri olokké bilen nuku. Aru ngo ajjako dekhuaiye ekdom supak asi ngomna kapé dubon, ngong madém si tatben mai ngo speaker sin use ma. Aru supak ajjako asi binnam léngkan poisa asi sé gílang pulang ngolu Okhom lo supak ekdom rago bandung aru bohuti mane bulukké sé ako atima na, bulukké sé ílé dutu kapé abut bottéka aji édémo bil duraku ngolu Okhom lo petu ako ekdom asi dihit pé jur pé porimíl olo rago banda dik dik rago banpak bomna ajjang léngkan poe nolum sesta la. Ye bhai, lupé lagimabo aru so ílíng édé kaikkainé ílíng dung. Odo mane sémpo okkailé asi dé kato. Lugudina asi bitkoro jodi কেনেবাকৈ টানি porimílo কেতিয়াও নাবাচে আৰু। Aru kato iman mane simal lugla asi billa aru. Sémpo gíra asi dé bolopé billa abung ekdom ngolu Okhom pé bilen naku mane sé abung sé. To sok sidapé olop tar kokké mokotungai édémpé tani ok kola rapé. So agor din no kai kamangai, dolong solong system kamangai, ajon bridge borong mokotungai. Sémípíné kekona logo mangtungai. Karunge pasi kapé sabu sé billa. BJP sorkar Pema Khandu sir aru Bamang Felix Honorable Minister, okkailo Home Minister, buluk sé nijor mane Kurung Kumey district sém, aké district dém bulu dolong 19 son do motak, sém BJP din so mobitak sé dolong sém, notun dolong aru besi purona হোৱা নাই, 19 চনক আগতে bulu sémpin facility একো নাছিলে, চনকল তাৰ দলং ké gídagai, supak বহুতে উজু হৈ গ'ল। Silo so meeting modung, BJP lokké meeting modung, aru minister sir bilang লগত। Ngolu sim bolo ukumbo duye bolo, aru sémpé lamté kím kato kapé guri guri lagida, holukké sémpé guri guri la, aru ngolu sé kato Mukkang kéra dak sémpé চাৰিওফালে Mukkang yolu dak. সবচে ওপৰ so dak ngolu. Bau, talé sokké ekdom mane drone camera sin lagi mo mutpé sokké kangkuk dak émpang ibo mane kék dopé sin kabedam dak aipé. Aru sé kato akak talé kéra dubo nampé ekdom surak tani mane Mukkang so kéra so yelu bomdana dakda. Aru diko Okaila upor dang nissoy nolu kabédé dupé. Sémpé kato full kékbopé. Kékbopé kato édík moterang. Aru sémpé buluk jega kérida. Sé helicopter field sé dung. Sé ngok logor akosin gímínda aru lamté dé sok sémpé gídakung, so lamté songol gísal gíta aru pélé lamtém kato kapé gídun oloksin arang arapé lamtét gíarong. Olopé. Okai sé border area ngém pai bona sopé. Sokké besi motema border area ngém pai aru baki ajjauko video sokké nom léngkan popém nang video mota. Ekon side olo olop border area pé gída olok. Aru so ngok dakko sokké mane dolung duteri bompai. Aru ngok abon kosin gíbotak. Aru sokké lamté sémpé ngol bolok gísangai. Aru sokké ngol supak nolum léngkan gel gíyé kubo. Ajjauko gígola léngkan popém. Silok video sém nolum ajjarako ngo gíté do video mokap gíma émnagom léngkan pé émna video sém ajjauko modung, nolu akoné aimapé maimapé dok silokké video sém sogolok mébong nolu akoné kabila.